Le suala la Saidi Muhammadi lishokeza wanadamu. Le suala la Saidi Muhammadi kwa mwendo nzuani wa haya rongowe. Le suala lila wende walipanga. Bonto au hamandami wende walipanga wende mnaijana moto mtuto harume komori hiyo kawa wanafikira wahaho kero wanafikira wantankude dantankude yetsola legaba bojwa juye kale tubali heza legaba hazimbe mridi hatombao msonko uwanruandi hazintankude izo wali wadoto we masuzi raha na we no wena datani wahaho wimnafiki Saidi Muhammad habe preparo mshili wahaho ntsiru halegili natsirwa ha Mdobi Saidi Muhammad habe preparo mshili wahaho ntsiru halegili natsirwa ha hatsuende mavumba ya mndu ndo kuvumba ya mndu waranti ze utina kuzoa kati ze kwa kademneke zibuni Henye ye maana wa kutrahi opposition hindi amina wana tikana mrumsha hantrawa asbabwiri wensona mahazi tikahazini mahakuma na mweja sitolwa kamina mahasita ya kamili ntina hazi mwana ya rabbi tijofanya wakati kaungamina wana wane kamanzoni walele kamanzoni wavirlie ya mwana hangwe mhunge na mahakume ngedikoli kwezi wakumana rabeleza kweli ritatasabihane rabeleza kweli nsiripe ngayo wala wotsinde mru ujo mvumbu wanensi ya komori bo Saidi Muhammad quelque soit ze souffrance bo Saidi Muhammad tijo tawanime na mjufumo na haina inrushirungu fu duniani non tsikenta jenu hosoni mwa mwanadamu uro hitwa ye peplo ya hangu me hata esha hutukiza hindi nusa fendata watawe njaparo onavama na opposition mzima amba ukagare fikirowa na wanu ngolona mna trupuzi wa hatu nsofanye manivro unre bahazi ni utibada ihe mwana kuna unikwa mapesa na zaliwata hale uyenshi bo Saidi Muhammad kuna uliwata kado mengo miraru na thumani uo awe hedi yota nibaka nye mapesa hani ya mfungo mime harababa kushia hani wamraha omzima bo Saidi Muhammad hujizulusa ya manzuwa na hanyu wa hala biyazi mgode mtamanini waki matajiri samunelewa wana wasambi wana mapesa wana wamsemu mwada liswali wana mapesa wana wamunyi baraka liswali gina mapesa samunelewa wakadha wati pia walidaru wa kumaru opposition heni mrugi na mapesa henye iya ya rabbi bisaidi masikini nazola nefami ya masikini ya mtu kahende hatadi mtu kahende hatagomea yetikeri katsana jeba hazini ya hangu wande ndo wanruendo mbiyo ye kayena uwefanya politiki no wazia ya topwa mimi nsina problem na mwambi hata ikebasi huwe ajaga mtole mwamlali ugara uheranu hize raurau ya wangora mbiyo huka wana haja tija hakurani azar asubad nwebeji konsahavu Mere assalamu alaikum kabati mro arume duna inu yekata somani mlamaru ndo somani mlamaru duna inu yekata somani mlamaru hata bihithira ziparisa rizundu kana wewe hukamwa na wa mamadu no leo humtawa limadha wallahi lazim lamna masika Muhammad al-Swali yanzia haya kita paroni baronta mzahezi na ndema muzise na mrumyoni na watika harwa zero socio siko mswifu siko njalo kama magati mtizawa hangu wala mo mguti paromto za adabu ye president ngorambiyo Vege na mweshele 2029 amdoka candidat traukaya ila 2024 ya do yambara change na mweshele 2029 amdoka candidat traukaya wa ulime wa mpundra ushange ila 2024 ya do yamba ngwambo ukaya 2029 kaiti 2030 lelo hamba 2029 pali wala mshenzi momrama amdoka candidat traukaya ngwambo kakatsu dweka 2029 ngujwa kauka kandida ukana kauka kandida mda usadzaha amda uzuda pombu henye shejomba shasha ugandra Saidi Muhammad redu reje haukala ngaranzao urinika umnofu wakautawa opposition pasiku kwa tujua ishwata hawo mimi tidaru wasayo kewangara kunene azala sumani waja wadaza kina mbeletrani emabani ha hewa siasa wobana tsola mnaijomba tsola ya dwamba mbeni literera bange puhu literere no minga mina furamia njubwa sofi lo squaleo lolanjo suhandro sofi yonde siasa asuma nazali uwe Saidi Muhammad arinike umnofu wakutawa opposition mdobi dobi
ze vankola bwamba wendilo Ravi wana joka ilande siasa ya suma na zali. Ngori confirme abanyokana balahuka bana tika harma potefu abasa hoja tijahar mwambe baba Subhanallah. yo problème bano justement ramble kabanungo tojimbo hezamba birishie wasaya waja wasaya kwa jaja wasaya waja wasaya kwa jaja vankola bwamba wendilo Kupasaz la trombe Bossedi Mohamed. jana hodhukuru ka azali kati presida leo hurudi hamba nge presida janaje leoje njarewa bari mutsinafiki relezendo zokweli jodatu zabo kakatira ibeyongera isi riwo no monsieur le presida hazidhukuru kana hanikwa nationalite harima ili nzima limadha Harmashesi wa Shanziwani, Tambilwa, Katinkwe nationalite, Tinkwe ya Mtamdu, Tinkwe ya Nyumakele, Tinkwe ya Sima, Tinkwe ya Bambao, Haula Montani Ntujua, awawa hasasida Hamzuwani. Grand-père, relezendo babi, ili relewe. Bahi haka uzamba ya Roma rumbo manane, yabanyika mwelewa izo yambao Bossedi Mohamed, ya kutuje fasiria yabo, yonti nzima ya Komor. Bossedi Mohamed, isa idashire wa haina isi wangeshona nationalite. Tinzima, Bossedi Mohamed c'est triste. Tinzima, emnahara rumbo manane haka uzamba. Izo yanzao ya haka yonde programu yani, kiwa ni mnaswara ye mdao. Husaimba nyanzi ya shonga ya hebonsi. Vege, na mweshele 2029, amdoka kandidata ukaya. Badi rushina ho no uho mabwa Komori. Imnyezi mguru rende, uripinise o harumen rushija shinu. abo lewo rijahar mwambego ya Hadjatul Kamari. Grand-père, yabo hushia, yembebo, ya Mdadil Qamar. Mzaze wansi yando Bossedi Mohamed. Upasaz la trombe Bossedi Mohamed. He? Wende mzaze wa hezema yiti. Uwonde shedzaze sha hezema yiti. Ngono halembelea hata ya yo marumba ndema utopishwa marumba ndema. Na me ata justement, eba no marumbu ya nupi handa hu. Hakunela azal asumani. Okay, yode mbebo uliyo, hao. Bala mjadar karma potefu rijahar mwambego. Me ata, karzeshia. Hamanda hu. Harumwambego. Ziri hundawo sindo wenyizo utitataye uri hamdu jikomeye umaruheye wanadamu taambuza hindrini ila zinji ndori jitashiyawo yemana hindi